Ya son 450 los años desde que una princesa inca, hija del Tata Inti Pachamama, descubrió en la cruz el nuevo sol, y la que era tirana por el agua acogió el evangelio en su corazón y descubrió que el sol, la tierra y la luna, como ella, eran benditas criaturas del buen Dios. Y la que fue tirana, cristiana, renació. La muerte selló su alianza, y donde confesó su fe, junto a la cruz, un viejo fraile, la imagen de la Virgen, vino a poner. Dios, mirando los hechos, a la propia madre de su hijo mandó para hacer de estas tierras un lugar tocado por su amor. Y comenzó el danzar de los sencillos, y el paso tropero se hizo peregrino. Aquí, la Virgen vestida del Carmelo encontró casa para sus hijos pequeños. Y crecieron las danzas, se multiplicó el color. Vinieron de lejos, los pocos son muchos. Y ahora es la tierra del tamarugo y de la oración. Esta tierra se hizo encuentro de todos los caminos, y todos los caminos aquí se encuentran con Dios. ¿Qué hay en tu mirada, Virgen Carmelita, que hace a mis ojos nublar de emoción y levantar desde los cimientos de mi vida contigo una confiada oración? Bendito santuario escogido por Dios para hacer más patente el amor. Bendita tierra del tamarugal que recibe a Julio en un parto de luz. Corazón bendito del norte grande, no dejes nunca de palpitar. Mira que tienes la misión de cantar nuestra esperanza, para que tenga siempre refugio el amor. Santuario de la Carmelita, corazón de mi tierra nortina, vístete de música, de luz y color. Respira el aroma del incienso y espárselo con el sonido de los bombos, los panderos, las matracas y el tambor. Pueblo mío, a ti te digo, nunca dejes de cantar tu fe.